Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi. Takzim kepada Abu dan gurée-gurée babandum. Na pertanyaan dari jamaah geutanyoe, geutitip bak ulôn tuan, geutanyong bak Abu. Yang pertama, masalah tentang bak badal haji ngon umrah. Nyang na tadeungoe-deungoe badal haji untuk keu badal umrah kiban, karena na sebagian teungku geupeugah meunyoe badal umrah hana, nyang na badal haji. Nah, nyang pertama. Nyang kedua, ureuëng ék haji ataupun umrah, yaitu dengan sistem kredit, bayeue dudoe watée kawoe. Nyan kiban Abu, nyan dua boh pertanyaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Haji dan umrah hukum jih bandua fardhu ain. Meunyoe na keukuasaan beutapeubuet keudroe. Maka dalam penjelasan hukum fikih, istita'ah. Geubagi hinan. Istita'ah binafsih untuk haji dan umrah sanggob tajak keudroe. Tentang buet nyang jipeubuet lé ureuëng badal, nyan istilah jih taghlib. Nyoe tabicara jalur nyang beutôi. Hana geupakée badal haji dan umrah panyang that. Geukheun badal haji mantong. Umrah ilok dalam. Teutapi beuneuyakin, ureuëng nyang peubuet geucén-cén keudroe geuh bak mazhab laén, bak peundapat laén. Lôn ureuëng teuhoreumat, ureuëng Aceh nyang ka tinggai hideh, ureuëng nyang jok badal haji geukheun, nyoe teungku peubuet umrah bék haji mantong keu ureuëng chik lôn. Geuseuôt ureuëng nyang keuneuk peubuet eunteuk. Gobnyan su beuet bacut. Ilôn dilôn deungoe umrah kana peundapat sunat. Geuiem laju. Ilôn 100% yakin, kana udeb gobnyan di tanoh Makkah untuk mita péng rot badal, mita péng rot yuem kaméng, agen kaméng meunyoe lôn kheun lé pangé, oh. Hana ipeubuet. Ya. Memang na khilaf. Khilaf nyan muktabar ataupun hana, nyan nyang hék. Peue khilaf antar mazhab, laén mazhab. Geutanyoe nyang jok mazhab Syafi'i, nyang peubuet ka geudong bak mazhab laén. Nyan dong gobnyan mazhab laén na sah lom. Karena na mazhab nyang talbiyah nyan kon sunat, wajéb. Begitu taniet, wajéb baca talbiyah paling kureueng lhée goe. Rumit masalah jih. Maka jalur nyang mulus, karena na surah nyang phui haji kiran. Buet hana le tawaf dan sa'i untuk umrah, ilôb lam tawaf sa'i untuk haji, tapi keunong dam. Jadi tajok badai haji bak sidroe ureuëng, tapeugah nyoe neupeubuet haji kiran laju, beulangsong lagée nyan. Jok keu kaméng, miseue badal haji 12 juta, kaméng 3 juta, 15 jok. Bék geutanyoe nyang jok pih kriet. Ureuëng nyang tueng upah pih seudeh. Nyan hana. Karena nama badal haji, ipeubuet haji mantong. Sedangkan umrah wajéb. Tapi neuingat, nyoe pih hana sang ureuëng surah, sehingga tamonglah travel inoe disah bak ureuëng umrah wajéb lagée haji cit. Tarék péng laju nyang ka neukeubah wajéb neujak umrah ilée nyang ka teuntée. Nyan ipeungeut. Karena wajéb umrah ikot kepada wajéb haji. Na muphom surah ikot? Neupeugah hana aju na lôn surah, peue yo na ilée. Kapan istita'ah untuk haji jak? Trok keudeh? Na keuseumpatan keudroe untuk peubuet umrah. Cuma nyang gura, paléng hana geutanyoe 29 di Madinah. 40 uroe takoh sikureueng padub tinggai? 31. Takoh taloe jalan keunoe keudeh, 28 uroe na geutanyoe di Meukah. Tapi lheueh cok umrah sigoe, watée dari Madinah tamong u Meukah, di Bir Ali, nyan éh. Karena ka lheueh nyang wajéb. Trok woe keunoe, ka trok lom awak travel. Mudi travel lagée nyan cit, ikot ata gob cit. Phon lhée peungeut jak 12 uroe, padahai 10. Watée-watée beurangkat gampông ka ipeutamong keunan. Oh, woe meunan cit. Nyan wajéb umrah kon istiqlalan, kon berdiri sendiri droe jih. Nyoe hana péng jak haji, wajéb jak umrah ilée, nyan hana. Ka na péng untuk jak haji, ka trok watée beurangkat, beurangkat di watée nyan peubuet umrah. Jeuet awai umrah dudoe haji kheun tamattu', jeuet awai haji dudoe umrah kheun ifrad, jeuet kiran. Nyan keuh barô aman keu ureuëng badal haji tapeugah langsong lagée nyan. Dan karena keunong dam, bék tapeumada deungon 12 juta bunoe ongkoh haji, hana tajok keu dam nyan hai peubuet. Bak péng teubiet kan teubingang-bingang, bak péng tamong teubingang-bingang. Nyan solusi keuh cara nak aman. Maka nyang paleng aman, meunyoe neuneuk badal haji, neumita teungku nyang ka lheueh jak u haji, neujok péng saboh tiket laju, lagée geujak keudroe ju. Nyoe jinoe 40. 40 juta, 45. 45. Kamoe leupah baroesa 20 tamah. Setoran awai 45. Karena porsi, nyan pih di teungoh maté, dua uroe. Malam Hameh ditelepon, uroe Hameh jak u Bireuen, selesai mandum, malam nyan bayeue péng 20 juta, malam nyan malam Senin ka ék pesawat. Di teungoh maté di bak Daud Timang. Jadi meunan posisi umrah wajéb in secara tab'an, dan ureuëng badal neuyakinlah meunyoe hana neujok peue tanyoe dam haji kiran hana ipeubuet. Karena ka jeuet keu istilah umum badal haji. Sebenarnya taghalib geukheun badal haji, umrah-umrah ka itamong dalam. Tapi nyang namanya ureuëng mita péng, kiban cara bék le habéh, beuleu tinggai keu gobnyan ka keuh hana ipeubuet umrah. Jawaban paneuk that. Baru mengarah ke fasik, mengerjakan dosa besar walau satu kali selama tidak taubat. Meunyoe mengerjakan dosa kecil, geutamon ilée hana geutaubat, baru fasik. Karena han geubi piléh peumimpin nyang fasik. Meunyoe ureuëng nyan lheueh geupeubuet dosa rayeuk ka geutaubat, lheueh geupeubuet dosa ubit geutaubat cit hana geutamon-tamon, hana fasik. At-taibu minadz dzambi kaman la dzambalah. Orang yang taubat seperti tidak pernah berdosa. Ka jeuet. Cuma meunyoe tanyoe toe ngon ureuëng nyan nak bék wiswas, nak bék ragu, tacok saboh sikap bak teuntang wali nikah, kana? Wali nikah pasék. Meunyoe ka geutem meungaku untuk taubat, jeuet peunikah fil hal, hana tanggoh. Tapi meunyoe saksi, sithon. Nyan mantong untuk memilih pemimpin secara umum laju, meunyoe di tempat nyang han geubi piléh ureuëng pasék, peugét pendekatan, arahkan untuk taubat. Nyan hana ragu dilée. Meunyoe ureuëng nyan na beuet geuturi buet nyang ka geupeubuet nyan desya, biasanya ka geutobat keudroe. Tapi meunyoe ureuëng nyang hana teupeue, nyan desya takot, geuanggab hana desya, hana geutaubat. Lagée ureuëng jak umrah ureuëng inong hana geutôb muka. Hana geuteupeue, gobnyan tipu sagai peurunoe lé teungku dalam manasik. Ureuëng inong hareuem tôb muka dalam ihram. Nyoe nan. Hai, nyan peurunoe gob nyoe nan. Desya nyoe hana habéh. That geutanyoe tathom ileumé tikhan sagai leumah. Contoh, mumat jaroe bunoe kana. Khatib uroe raya, mumat jaroe salam-salaman, hana habéh peugah. Lam seumayang, ureuëng inong jeuet buka muka dan dua paleuet jaroe keu likot, meunyoe hana ureuëng agam laén galon. Nyan na tom neudeungoe, óh lheueh nyan na tom neupeugah keu ureuëng watée seumeubeuet, nyan hana payah peugah inoe. Lam seumayang, keunyoe meunan ibarat kitab, ureuëng inong lam seumayang jeuet teuhah muka dan dua paleuet jaroe. Apabila hana agam ajnabi, i rumoh geuseumayang ngon lakoe, di rumoh geuseumayang ngon mahram, i rumoh geuseumayang sidroe lam kama. Adapun na ajnabi nyang deuh kalon gobnyan, di segi seumayang jeuet buka, kon wajéb, tapi lam ihram wajéb. Saban cit, meunyoe na ajnabi, wajéb tôb. Nyan hana peue neujak peugah. Lôn ka leubeh lôn peugah, bahkan geuundang lôn lé sidroe, lé saboh travel untuk geuyue bi penjelasan wajéb tôb aurat ureuëng inong, wajéb tôb muka, karena muka ureuëng inong aurat, wajéb tôb dalam ihram. Hinoe ka sepakat, bloe tupi, tupi pet, tupi golof na nyang panyang pet, peuduek ija ikeue, bék jab ngon muka, meunyoe jab, tôb muka, meunyoe hana jab, kon tôb muka. Trok keudeh ka hana jeuet. Teumakot teutakot idrob. Sabab gob laén hana nyan berpedoman keu ureuëng laén. Ureuëng laén golom teuntée nyoe lagée geutanyoe, geutanyoe mazhab Syafi'i. Ureuëng inong teutap muka paleuet jaroe nyan aurat. Geubolehkan buka lam seumayang meunyoe hana ureuëng agam ajnabi. Lam tawaf, lam ihram pih lagée nyan geubolehkan muka meunyoe hana agam ajnabi. Meunyoe na, wajéb tôb, hingga geupeugét solusi lam kitab. Geuyue lhat kayée, nyan pih han muphom landang singoh. Pat talhat lé kayée bak punyueng. Ngon peue meugeumat. Meunyoe nyoe, nyan karena ata ipeugét jinoe, meunyoe kayée nyang tuléh lam kitab, pane na meuteupet meunoe. Panyang keunoe geuyue lhat ija, nyan solusi. Meunyoe ka na solusi, peurtanda nyan wajéb. Tapi hana ureuëng peubuet. Seulama lôn jak haji sidroe ureuëng inong nyang na lôn kalon, tapi kon ureuëng geutanyoe sang bak hi, ureuëng nanggroe laén ipakek nyan. Na pet ukeue ilhat ija. Hana jab, meunyoe geukheun tôb muka beujab. Meunyoe hana jab kon tôb muka. Tapi wajéb nak bék kalon lé ureuëng agam ajnabi. Nyan pakon kamoe keunoe? Pertanyaan burung no. Oh, ya, kan. Pasék. Meunyoe ata wajéb, geupeubuet jeuet keu pasék. Jadi solusinya taarahkan untuk taubat, berpedoman kepada wali bak nikah. Gadôh laju pasék meunyoe ka siap untuk taubat, bék brok akai geutanyoe. Nyoe na teungku nyang brok akai. Ipeugah iseumayang meunyoe jih hana iseumayang. Ipeugah han lé meuzina meunyoe jih meuzina. Ipeugah, ipeugah. Nyan geujak tahkek inan. Hana geuyue. Ka dimeungaku wali untuk taubat, peunikah laju lam jeuem nyan, kon uroe nyan, lam jeuem. Lom lam jeuem peugét akad nikah. Tapi wali sithon. Jadi memilih pemimpin lagée nyan cit. Meunyoe ka tateupeue, taarahkan untuk bertobat. Meunyoe hana tateupeue, hanjeuet kan suudzan, jak lom-lom salah gob kan, hanjeuet secara zahir. Meunyoe gobnyan na iéleumé, biasa teulanjur berbuat dosa, ka geutaubat, ka jeuet tasentan laju. Oh, hana iéleumé, hana teupeue nyang lagée surah tanyoe nyan. Buka muka lam seumayang, hana teupeue meunyoe na ajnabi hanjeuet. Buka muka dalam ihram, hana teupeue meunyoe na ajnabi hanjeuet. Nyan nyang payah tabimbing, tapeurunoe. Demikian. Bagaimana hukumnya ketika kami minum air ini di awak petugasnya, tanyoe beuna ubak nyang hana hadis-hadis sabar dan pesawat. Nyang dikit inya di aneuk miet penjaga nyan, kiban hukum jih? Geutanyoe tapeugah peulanggaran. Hai bi mé ié, tamé na hak awaknyan untuk disita ata tanyoe. Begitu disita, tanyoe gadôh milék. Nyan ho dimé lé awaknyan, teuseurah bak awaknyan. Ipeubloe pih jeuet. Kan hak tanyoe lé. Karena ka tapeubuet larangan hai bi mé. Cuma meunyoe barang beurharga, meunyoe awaknyan gét akai, ilôn peureunah gunténg. Gunténg ubeut. Na meupadum goe keujadian nyang lagak that, nyang ban teujadi mantong. Itanyong, na soe cok? Ya. Gunténg ka icok. Itanyong bak tanyoe na soe cok? Na lom peugah telepon tu ureuëng yub, yub ék watée jak cok. Nyan nyang paleng jujur. Cuma meunyoe hana soe tanyong lagée nyan, tanyoe pih ka han tajeuet yub ék, han jeuet ék watée lé ureuëng bunoe meunyoe hana paspor dan sebagainya, hana tajeuet yub ék. Nyan berarti na perhatian aléh karena lôn mantong, ureuëng laén sang hana. Abu saba. Sayang i gunténg lagak that. Tetapi meunyoe ka teujadi peulanggaran lagée nyan, na hak oleh ureuëng nyang tham atra nyan untuk ditasaruf ho nyang galak jih. Cuma biasa meunyoe ié nyan kana ubeut that yum. Lagée gunténg bunoe kana rayeuk yum, katakanlah sikin, nyan pih sigoe le that goe ka keunong peumeriksaan, sigoe nyang na itanyong. Na soe cok, na ureuëng cok, na telepon geuék, ibok, ijok. Berarti awaknyan hana minat cit untuk menguasai ata geutanyoe. Tapi kiban taneuk peugah, meusti ureuëng cok hana. Tapeuék lam pesawat, hanjeuet. Meunyoe geutanyoe meuturi ngon awaknyan, jeuet sang-sang sikrek. Hai nyoe bak droeneuh, oh, lôn woe, lôn cok singoh. Ya, jeuet cit. Na cara kan item beumeuturi tapi bèk meuturi di pitan. Nyang keujeuet payah beuna ituri bacut na tampil beda ngon gob. Mudah-mudahan lagée nyan, karena hak awaknyan untuk ditasaruf. Tapi karena barang meuhai, han trok até cit. Solusi na cuma peu ditem mandum lagée nyan, petugas pu hai tem.